Ngo luyum sula lumang je ngoluk Mising dírbí sé airupé kayum dak. Kumrík sudung takamé, silok anu video sopé lokoda ngo Jugeswar Sinte bí takamé kala dun Jarsang channel sém. Ngo gídung silo ngoluk arík sopé sé, sémpin arík kídolo ngoluk kayek dak je ngoluk ané oppé dok, abu oppé dok, sísan oppé sémpé potar dolo nitom modak, émpigéla bulu nitom tomdak dolo airupé tatpodak, émpigéla nitom tomné oppé kídém tatmílo je nék tomnam nitom do oko dítak do release kan émílo bulu lulang kumang. Édémpé silo ngo bistangko nitom aminé bomatungku je oko oko dítak dolo bulu release kan, édém noluk kalap silo ngo share bomna madu. 1, Karphum Puli, 1985. 2, Mising Mipak, 1986. 3, Gamik, 1987. 4, Donyi Polo, 1988. 5, Miro Migol, 1988. 6, Gimur Asar, 1988. 7, Nitom Doksiri, 1989. 8, Kangkan, 1989. 9, Kangkanné Ajon, 1989. 10, Ain Murkong, 1989. 11, Nitom Dokné, 1989. 12, Pakkom, 1990. 13, Silo Melo, 1991. 14, Migang, 1992. 15, Gimur, 1992. 16, Oi Appun, 1993. 17, Kedang Appun, 1993. 18, Ane Ruing, 1993. 19, Mixi Jili, 1993. 20, Kombong Appun, 1994. Sé toitto sém ongrok bitungai Migang Monturam Taid, kai nokkolopé asin asagam saglíkdung. Sémpiné video patíl dunum émílo takamé Jarsang channel sém subscribe panamné mitpan siyong, dokké nék airupé ayanam ajon arung kídar lopéla sin share líkto.